porastem, bit ću. Ovog sam četvrtka razmišljao dugo, hoću li biti mornar ili nešto drugo. Što bi se na brodu moglo sve događati? Hoću li se snaći ili sa posadom svađati? U petak sam skoro ugasio želju. Odluka je pala. Ja želim fotelju. Sedeću u vladi ili pri ministarstvu, izmišljati zakone, biti u poglavarstvu. U subotu sam razbistrio glavu. Životna me želja vratila na travu. Biću fudbaler, na terenu mag. Svakom navijaču biću puno drag. Ali kad dođe nedelja, podsjeti me majka da su svi ti planovi još prerana bajka.